Longc hnyouv zipv mbuo nyei zuangx bieqc daaih ceng Tin-Hungh orqc. Welcome to mbuo mienh nyei church service. Ih hnoi maaih mienh muoz daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix da'yietv nzunc maaih nyei fai? Yiem go maaih nyei fai? Any first time visitor? Any guests from afar? Maaih dauh? O, tov zipv gaax, tov zipv gaax. Hiuv duqv yie oc. Ok, mv bung yaac maaih, mv bung maaih, ok. Duqv gaengh zipv dangh dauh ndaangc. Nduov, nziex yiem haaix daaih? O, lauh mv daaih nyei orqc. Ok, welcome back hnangv naaic. Welcome back, longc hnyouv aqv. Aengx wuov maaih dauh? Camv dauh nyei. Ok. Yiem haaix daaih? Dorh Seattle. Ok, wuov deix ni? Yietc zungv yiem Seattle daaih? Ganh hnangv. Ok. Ok nyei doic, mbuo longc hnyouv zipv oc. Mbuo yietc zungv mbaix buoz bun dauh caux dauh juangc jienv. Laengz zingh Tin-Hungh. Anyone else? Maaih haaix dauh fai? Benx hnyouv oc, mbuo yietc zungv bieqc daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh norm ziouc mbuo oix gapv jienv doic, gapv jienv hnyouv daux gaux. Mbuo nduov zoux mbuo nyei hnyouv dingc mingh liuz naaiv mbuo cingx ceng Tin-Hungh oc. Nduov nzunc baav mbuo haiz maaih lamh nyauv fai gorngv haaix nyungc waac mv gaengh ziangx fai naaiv, kaav jienv hnyouv nor mbuo mv haih ceng Tin-Hungh. Mv norm ziouc mbuo bungx nqoi liuz mbuo juangc jienv ceng Tin-Hungh oc. Mbuo zungv daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv meih bun yie mbuo aengx gapv zunv naaiv daaih ceng Ziouv, bun yie mbuo duqv norm ziangh hoc. Laengz zingh haic Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv Singx Lingh meih dorh jienv yie mbuo, bun yie mbuo hnyouv haih nzingx, yie mbuo hnyouv haih dingc, yie mbuo hnyouv haih zunv daaih ceng Ziouv, bun yie mbuo baaux nzung nyei, benx daux gaux nyei waac, bun yie mbuo mbenc yie mbuo nyei hnyouv ceng Tin-Hungh yaac zipv Tin-Hungh nyei doz bieqc yie mbuo hnyouv. Ziouv aac, dorh ziec Tin-Hungh, yie mbuo juix norm ziouc bun Ziouv, yie mbuo dengv Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Laaix deix gauh hlang deix nor, mv baac norm ga'naaiv gauh hlang nyei longx. Baengh orn njiec aanx oc, a'hneiv haic. Aengx guinh jienv daaih taux nzunc yie mbuo mienh gox mienh aqv. Hnangv naaic, ga'laaic mbuo gox mv siepv naaic, haiz gox siepv nyei hnangv nor, guinh jienv daaih siepv nyei. Laengz zingh. Duqv buangh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic yiem go yiem fatv, mbuo aengx duqv zoux nqaang nzuonx daaih oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv jiez gorn mbuo baaux nzung daaih hnangv jiex daaih mbuo gorngv nor, yie mbuo baaux nyei hnoi wuov deix nzung hnangv. Gorngv baaux siang nor, yie mbuo yaac hoqc mv gaengh duqv nor mv baaux. Ok, yietc zungv jiez sin daaih caux jienv ceng Tin-Hungh oc. Mbuo yietc zungv jiez sin daaih ceng Tin-Hungh. Wuov ninh mbuo mv maaih nzung haic eix wuov. Maaih aqv. Mangc gaax mv mangc. Ok. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, lorz nzoih daaih ceng Tin-Hungh. Lungh ndorm nziouv baaux nzung ceng Ziouv, ninh ziouc a'hneiv muangx haic. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, maaih en ceix caux domh qaqv. hnamv haic nyei Tin-Hungh. Muonz guanh mbuo nyei hungh muoc mingh taux ninh nyei zaux ga'hlen, yietc zungv tin-cai gueiv njiec, baaix Tin-Hungh yaac ceng ninh. Loz-hnoi taux ih zanc, yietc liuz maaih gorx-youz ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh. Maiv gunv hmuangx daaih dorngc ninh, zuiz-mienh mangc yaac mangc maiv buatc Tin-Hungh nyei dongh njang-laangc. Kungx ninh ganh hnaangx cing-nzengc, maiv maaih haaix dauh hnangv ninh. Domh qaqv caux oix fim, zungv duqv nyungc nzoih nzengc. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, lorz nzoih daaih ceng Tin-Hungh. Liemh ndaamv lungh ndau beiv caux koiv, nyungc-nyungc ga'naaiv ceng ninh. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, maaih en ceix caux domh qaqv, buoqv dauh se Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh. Tov zeiv lungh zaangc nyei fuqv jiex daaih, daaih buangh nzengc yie mbuo nyei hnyouv. Nyungc-nyungc yie maaih qiemx nyei ga'naaiv, yietc zungv Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Dorh ziec Ziouv Yesu nyei en zeix, yie longc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv. Yie sou wuov yiem la'bieiv gu'nguaaic, dongh zien oix nyei Ziouv Yesu. Yiem loz-hnoi Ziouv tengx taux ih zanc, Ziouv nyei en fih hnangv njiec yie. Tov Ziouv zanc-zanc korv-lienh yie oc. Yiem maanc sic tengx yie taux daauh. Yie yaac dorng Saadaan nyei jauv mingh, Ziouv Yesu daaih lorz njoux yie. Tin-Hungh dongh naamh mienh nyei gorn-nyuonh, liouc ninh nziaamv daaih weic njoux yie. Yie hiuv yie qiemx Ziouv nyei en ceix, weic zuqc ninh siev maengc njoux yie. Tov Ziouv nyei zien doz-leiz bieqc daaih, gengh ziangh jienv yiem yie nyei hnyouv. Ziouv zanc-zanc laengz ceix en bun yie, yie yaac nqemh maaih longx naaiv en, yaac naaiv jiex tov fungx yie nyei sin, sueih Ziouv nyei za'eix longx yie. Singx Diex, Singx Dorn yaac caux Singx Lingh, Ziouv zoux bieiv dorh zuangx sai-gorx. Se gorngv Yesu maiv daaih lorz yie, yie zuqc biouv yiem. Tov korv-lienh yie, tov korv-lienh yie. Yie sienx Yesu haih njoux yie. Mba'hnoi ih zanc ndortv fai bung, lungh ziouc bun baamh mienh win kuonx. Mienh oix hitv dangh baaih Tin-Hungh, lungh yaac oix jiex mingh nyei dangh, ziux jienv gu'nguaaic. Cing-nzengc, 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 maanc muotc nyei Ziouv, meih buangh nzengc lungh caux baamh gen. Lungh caux baamh gen oix ceng meih, hov jiex nyei Ziouv. Yiem baamh gen haaix dauh hmuangx nzengc, meih hnamv mienh yaac nziex yietc zungv. Lungh torngv jienv meih nyei nza'hmien, yie mbuo nyei hnyouv oix faaux lungh mingh taux meih mbuo. Cing-nzengc, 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 maanc muotc nyei Ziouv, meih buangh nzengc lungh caux baamh gen. Lungh caux baamh gen oix ceng meih, hov jiex nyei Ziouv. Yie mbuo taux ziangh hoc maaih buatc, haaix caux hec caux mbaanh maaih njang. Tin-dorngh nyei Ziouv bun yie mbuo haih buatc yietc liuz yiem nyei njang, Ziouv maaih maaih hmuangx. Cing-nzengc, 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 maanc muotc nyei Ziouv, meih buangh nzengc lungh caux baamh gen. Lungh caux baamh gen oix ceng meih, hov jiex nyei Ziouv. Maaih gauh nzueic jiex nyei domh njang-laangc, haaix norm jaaix haaix hungh muoz, yiem Njoux Ziouv Yesu nyei m'nqorngv, Yesu nyei nzuih ceix en, Yesu nyei nzuih ceix en. Maaih maaih haaix dauh baamh gen nyei mienh haih beiv ninh ndongc naaiv nzueic, ninh yaac gauh nzueic jiex yiem gu'nguaaic maaih njang-laangc nyei tin-cai, maaih njang-laangc nyei tin-cai. Ninh buatc yie kouv ga'naaiv wuov zanc, ninh njiec daaih tengx jaiv nzauh, weic tengx yie mingh yiem ziepc nzaangc jaax, yiem wuov ndaamv yie nyei zuiz, yiem wuov ndaamv yie nyei zuiz. Yie kungx weic Yesu haih ziangh jienv, yaac weic ninh haih njien-youh. Ninh tengx yie hingh jiex daaih nyei qaqv, Ninh njoux yie cuotv zouv daaih. Ninh njoux yie cuotv zouv daaih. Nduov, laengz zingh yietc zungv caux jienv souv mbuo zueiz duqv, laengz zingh. Nduov, duqv fongc horc deix cuotv oc. Ok, nor mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux fongc horc oc. Laengz zingh yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh beu jienv yie mbuo maaih Ziouv nyei baengh orn yiem Ziouv nyei nza'hmien yietc norm leiz-baaix. Ih hnoi taux leiz-baaix cietv, Ziouv yaac goux jienv yie mbuo yietc zungv jiu-baang muoz-doic mienh muoz cien-ceqv, sienx taux Ziouv nyei yietc zungv muoz-doic duqv nzuonx daaih juangc jienv yiem naaiv baaux nzung ceng meih, taaih meih. Taux mbu'ndongx yie mbuo oix laengz jeiv nyei fongc horc yie mbuo nyei sin, yie mbuo nyei hnyouv bun Ziouv yaac laengz jeiv nyei oix fongc horc dongh Ziouv ceix daaih bun yie mbuo maaih longc maaih nyanc maaih nyei yietc zungv naaiv deix zinh nyaanh yie mbuo aengx oix fungx nzuonx bun Ziouv longc zoux Ziouv nyei gong. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh meih zipv jienv dongh yie mbuo maaih daaih bun meih nyei wuov deix. Tov Ziouv aengx ceix fuqv bun yie mbuo maaih daaih bun meih dongh yie mbuo ih hnoi mv gaengh maaih daaih fongc horc bun Ziouv nyei. Tov Ziouv zoix ceix en ceix fuqv bun yie mbuo dieh norm leiz-baaix aengx duqv daaih weic daaih fongc horc bun Ziouv. Ziouv aac, laengz zingh oc. Ih hnoi yie mbuo gapv jienv fongc horc naaiv deix zinh nyaanh longc zoux Ziouv nyei gong. Tov Ziouv dorh jienv bun yie mbuo longc nyungc-nyungc yiem Ziouv nza'hmien horpc yiem Ziouv nyei eix bun maanc mienh taaih Ziouv, maanc mienh fu-sux Ziouv, bun maanc mienh hiuv duqv Ziouv nyei mbuox. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo hnangv naaiv daux gaux fongc horc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie tov fongc horc yie hnyouv caux yie nyei sin bun Ziouv Yesu, ninh daaih tengx yie nduqc zuiz. Ninh korv-lienh yie, ninh bun yie hnyouv baengh orn. Dorh yie nyei maengc, ninh yaac dorh jauv yie mingh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv. Yesu bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv a'hneiv fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Tov koi nqoi hnyouv gaengh kaux Tin-Hungh nyei en, fungx ganh nyei maengc, tov ceix baengh orn bun mbuo. Maiv gunv yiem haaix, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun zuangx lungh ndiev mienh za'gengh ceng Ziouv nyei mengh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv. Yesu bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv a'hneiv fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Mv duqv zeix lauh, mbuo aengx oix mbuo jiez sin daaih caux jienv souv jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh oc. Mbuo taaih mbuo nyei Tin-Hungh. Maaih ziangh hoc mbuo zueiz jienv, maaih ziangh hoc mbuo zuqc souv jienv taaih. Maiv qaqv nyei lungh zaangc Diex, yie gorngv mengh Ziouv nyei mbuox. Yie oix ceng Ziouv, yietc zungv njang-laangc nyei Ziouv. Maaih hatc maaz gunv baamh gen, zeix lungh zeix ndau nyei Muangx yie daux gaux, tov Ziouv ceix fuqv bun yie, bun Ziouv nyei doz ziangh biouv, tov cing-nzengc nyei Ziouv daaih caux yie yiem naaiv. Tov zoux orn hnyouv nyei doic, yiem baamh gen zoux cing-jin, bun mienh hiuv Ziouv, yie nyei hlo haic nyei hungh, gunv nzengc mienh maanh nyei hnyouv. Tov cing-nzengc nyei Singx Lingh maaih leiz nqoi yie, buoqc dauh benx yietc dauh Ziouv. Yiem naaiv jiex mingh yie oix yietc liuz ceng Ziouv. Tov Ziouv bun yie buatc meih maaih njang-laangc nyei wuov dauh. Yie ziangh seix fai jiex seix, yietc liuz namx Ziouv. Tin-Hungh nyei mienh jiex daaih, guangc nqoi meih ganh nyei zuiz. Ziouv Singx Lingh bun nyei qaqv dorh daaih, longc zoux Ziouv nyei kuv gong. Tin-Hungh nyei mienh jiex daaih, liepc wuonx Tin-Hungh nyei guoqv. Meih maiv dungx zaangc dorng jaax nyei cien, ziepc zuoqv nyei zaangc Yesu. Tin-Hungh nyei mienh jiex daaih, jiu-baang zuov meih lauh aqv. Jiu-baang nyei qaqv maaih gauh zoux gong, tov meih tengx jienv ndaam-dorng. Giduc nyei ziepc nzaangc jaax, maaih haaix la'kuqv yietc dangh. Dorh meih nyei mienh muoz daaih guei Ziouv. Tin-Hungh nyei mienh jiex daaih, Tin-Hungh nyei mienh jiex daaih, muangx longx Ziouv njiec nyei lingc. Meih maiv dungx hnyouv lamh oix zuqc sienx longx. Tin-Hungh caux meih dongh hnyouv. Aamen. Ziouv nyei doz yietc liuz yiem, yietc liuz yiem meih nyei jauv. Haaix dauh sienx meih nyei doz, zipv duqv njang caux orn-lorqc. Win-wangc daaih ninh faaux yie, meih nyei doz haih orn hnyouv. Yie nyei hnyouv maaih baengh orn, laaix sienx Tin-Hungh nyei Dorn. Haaix zanc buangh zuqc kuonx hnyouv, haaix hnangv yiem hmuangx gu'nyuoz, meih nyei doz ziux jienv njang, beu jienv yie yangh nyei jauv. Ziouv nyei doz ndongc haaix jaax, Maaih maiv mienh haih gorngv mengh, baengh fim cing-nzengc nyei mienh, a'hneiv zipv meih nyei doz. Ziouv nyei doz maaih en camv, tengx mienh haih sienx duqv longx. Yie taux guei seix ziangh hoc, doz ziouc orn yie nyei hnyouv. Doz ziouc tengx yie mengh baeqc meih nyei doz nyei eix leiz, bun yie maaih hnyouv hnamv meih, yietc liuz ceng meih taaih meih. Laengz zingh oc, zueiz duqv oc. Laengz zingh mbuo caux jienv souv, nduov, mienh gox mienh, baaux nzung kungx dorngc hnangv oc, nduov, hnangv nor, norm ziangh hoc oix juix bun mbuo yietc zungv bieqc daaih dongh mbuo nyei gan sin nyei phone norm ziangh hoc tov mbuo bungx faix nyei, mv dungx bungx ninh mbui oc. Gan sin nyei phone se gorngv mbuo haaix dauh mv gaengh bungx faix nor bungx faix nyei. Liuz hnangv norm ziangh hoc mbuo zipv mbuo nyei fin-saeng faaux daaih dorh Tin-Hungh nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv oc. Hello, hello. Baengh orn nyei njaanx, a'hneiv zipv mbuo yietc zungv yiem go yiem fatv bieqc taux Ziouv nyei biauv, Ziouv nyei singx dinc ceng mbuo Tin-Hungh. Mbuo a'hneiv nor mbuo lomh nzoih gorngv, Haa^le^lu^yaa, ceng Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, aamen. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv gengh longx haic oc. Yaac laengz zingh mbuo dorh nzung nyei guanh dorh duqv longx haic, Tin-Hungh ceix fuqv bun. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv oc. Ih hnoi mbuo yiem Ziouv nza'hmien mbuo buangv nzengc hnyouv oix taaih mbuo nyei Tin-Hungh, oix muangx Ziouv nyei waac, Ziouv nyei doz. Mbuo laengz zingh Ziouv. Ih hnoi nyei Ging-Sou nyei fienx se dongh naaiv aqv. Haaix nyungc buoqc zaangc dorh yie mingh duqv taux tin-dorngh? Haaix nyungc buoqc zaangc dorh duqv yie mingh taux tin-dorngh? Mbuo yiem naaiv baamh gen, yie gorngv jiex mbuox mbuo nyei maaih 4000 nyungc buoqc zaangc. Ninh mbuo sienx gorngv ninh mbuo nyei buoqc zaangc yaac haih dorh duqv ninh mbuo mingh duqv taux nyei. Mv baac dongh haaix nyungc nyei buoqc zaangc haih dorh duqv mbuo mingh taux tin-dorngh, mingh duqv taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, mingh duqv taux mbuo Zaangc Diex wuov? Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux oc. Tov Tin-Hungh yienx jauv mbuo, Singx Lingh dorh mbuo. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv aac, yie dorh ziqc Ziouv nyei en. Ziouv gengh longx haic bun yie mbuo bieqc Ziouv nyei biauv, Ziouv nyei nza'hmien ceng meih taaih meih, benx yie mbuo nyei Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh. Mbuo laengz zingh Zaangc Diex, tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie, Ziouv nyei bou, zunh Ziouv nyei waac, yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo mangc taux jiez gorn waac oc. Nyungc-nyungc nyei buoqc zaangc sienx maiv fih hnangv. Se gorngv yietc zungv nyei buoqc zaangc dorh duqv mingh taux tin-dorngh nor, meih gorngv dongh haaix nyungc tin-dorngh? Se gorngv nyungc-nyungc buoqc zaangc dorh duqv mingh duqv taux tin-dorngh nor, dongh haaix nyungc buoqc zaangc? Dongh haaix nyungc haih dorh duqv mbuo nyei wuonh, mbuo lingh wuonh haih mingh duqv taux Tin-Hungh wuov? Se dongh haaix nyungc buoqc zaangc? Dongh sienx nyei se dongh haaix nyungc? Mbuo lomh nzoih caux jienv corngh, caux jienv muangx gaux oc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux Buddhism aqv oc, mbuo mangc taux baaix miuc. Mbuo gorngv baaix miuc nyei mienh, baaix miuc nyei sienx tin-dorngh dangh baav hnangv. Liuz meih aengx cuotv seix nzunc daaih fiou fim taux bouc cingx duqv kuh yiem. Naaiv se baaix miuc nyei sienx nyei jauv. Mbuo gorngv taux miuc se hnangv nor. Miuc naaiv mbuo mangc taux Janx-Taiv deic-bung, Janx-Kaeqv deic-bung, India deic-bung, ninh mbuo zengc baaix miuc fai zaangc miuc. Mv deix ziex norm deic-bung naaiv nza'maengx maaih lorqc, mv baac hlo jiex nyei ninh mbuo zaangc miuc nyei mienh, baaix miuc nyei mienh se hnangv nor. Mbuo gorngv baaix miuc nyei mienh naaiv ninh mbuo sienx, ninh mbuo mv sienx gorngv maaih tin-dorngh hnangv mbuo sienx. Ninh mbuo sienx nyei se oix zuqc fiou fim. Mbuo gorngv yiem naaiv seix zaangc oix zuqc fiou fim. Se gorngv meih fiou fim taux daauh taux mueiz, meih haih duqv kuh yiem. Ninh mbuo sienx nyei jauv, baaix miuc nyei mienh, ninh mbuo yaac gorngv aengx maiv daan naaic hnangv, daic mingh aengx haih torqv saeng nzuonx, haih torqv saeng nzuonx. Maaih deix nzuonx daaih benx hnyouv, maaih deix benx lopv-miu, maaih deix benx jai, maaih deix benx dungz, maaih deix benx ngongh. Hnamv daaih nyungc naaiv mbuo mv oix sienx zeiz. Se gorngv hnangv mbuo yiem seix zaangc mbuo benx baamh mienh hnangv mbuo nor, se gorngv mbuo daic mingh, mingh taux wuov ndaangc, aengx torqv saeng daaux nqaang daaih benx saeng-kuv nor, mbuo oix sienx nyei fai? Mv oix sienx, maaih haaix dauh sienx sung buoz mangc gaax. Baaix miuc, baaix miuc naaiv weic zuqc ninh mbuo sienx gorngv daic mingh aengx haih torqv saeng daaux nqaang. Naaiv se benx ninh mbuo baaix miuc nyei mienh, bun mbuo hiuv duqv gorngv baaix miuc naaiv zuqc fiou fim taux daauh taux mueiz. Se gorngv mbuo fiou fim hnamv dorngc fai, mbuo ziouc oix zuqc torqv saeng daaih benx hnyouv benx saeng-kuv oc. Mbuo hiuv nyei, se gorngv fiou fim mienh naaiv mbuo yietc norm jai aac mbuo daix mv duqv oc. Mbuo hnoi mbuo loc daix jai daix dungz nyanc naaiv mbuo daix mv duqv. Fiou fim mienh aac, zoux mv duqv. Yietc norm nziouv meih caav daic mv duqv. Yietc norm korng gueiv daaih nyanc maaih lai maaih mborqv daic mv duqv. Naaiv mbuo gorngv fiou fim nyei jauv oc. Fiou fim nyei jauv za'gengh aqc haic hnangv nor mbuo gorngv. Naaiv se benx da'nyeic, da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux deix Hindus nyei ga'naaiv janx oc, mbuo gorngv Hindu nyei sienx aav lamh caux miuc fih hnangv, ninh mbuo yaac baaix miuc. Mv nyungc daaih sienx lengh go nyei oc. Hindu sienx nyei mienh ganh nyungc yiem naaiv norm baamh gen gu'nguaaic yaac maiv zeiz oix duqv tin-dorngh yiem. Meih haih tiuv duqv dorngx yaac haih suiv duqv ei fiou gong-daqv nyei zeqc-buonc. Hindu nyei janx sienx aav lamh deix caux miuc fih hnangv aqv. Daaih baaix miuc, ninh mbuo baaix miuc, baac lengc diqv dien, lengc diqv dien. Hnangv nor yie gorngv, ninh mbuo yaac oix zuqc fiou fim. Ninh mbuo mv sienx gorngv maaih tin-dorngh, ninh mbuo sienx gorngv fiou fim. Liuz nor, nqa'haav hingv meih haih duqv kuh yiem nor. Naaiv ninh mbuo fiou fim nyei jauv hnangv mbuo gorngv fiou gong-daqv yiem naaiv seix zaangc, mv dungx mborqv mienh, mv dungx daix mienh, mv dungx hemx mienh, mv dungx zoux zaqc, zoux kuv mienh yiem naaiv seix zaangc. Ging-Sou gorngv mv maaih yietc laanh mienh kuv mienh yiem norm baamh gen, mv maaih nor. Mbuo fiou fim nyei jauv haih duqv dunh yunh nyei fai? Mv haih duqv dunh yunh. Se gorngv mbuo hemx joux mbuo domh mienh nor, mbuo yaac ndortv mi'aqv. Meih mv maaih zeqc-buonc aqv. Se gorngv meih hemx joux wuov dauh mienh nor, meih zeqc-buonc yaac ndortv mi'aqv. Fiou fim nyei jauv mv haih haih duqv taux bouc nyungc. Naaiv se mbuo gorngv taux dongh naaiv nyungc janx caux baaix miuc nyei i nyungc aav lamh deix fih hnangv aqv. Jiex mingh mbuo mangc taux Muslims nyungc janx oc, mbuo gorngv taux naaiv nyungc janx, Muslim nyei janx, sienx baamh gen nyei dorngx se maaih siec kang dorngx caux nzunc-nzunc hnamv taux ziouc duqv aqv. Ninh mbuo naaiv se gorngv taux lingh wuonh duqv mingh tin-dorngh nyei jauv. Ninh mbuo sienx nyei, ninh mbuo nyei ziouv zeiv se mbuo gorngv taux Muhammad wuov nyungc janx. Ninh mbuo sienx dongh naaiv dauh janx. Ninh mbuo nyei Tin-Hungh se benx Allah. Mbuo gorngv ninh mbuo sienx nyei jauv se caux mbuo sienx maiv fih hnangv, weic zuqc ninh mbuo sienx nyei caux zoux nyei sic maiv fih hnangv. Ninh mbuo yaac sienx gorngv daix mienh liuz, mingh wuov ndaangc duqv kuh yiem naaic. Ninh mbuo sienx nyei jauv yaac mv zuqc, weic zuqc ninh mbuo lorz mienh sienx Tin-Hungh mienh fai sienx dieh nyungc nyei, mv doix ninh mbuo sienx nyei, ninh mbuo haih mingh daix guangc duqv dongh nyungc ga'naaiv janx, weic zuqc ninh mbuo sienx nyei se caux dieh nyungc maiv fih hnangv. Mbuo hiuv duqv naaiv nyungc janx naaiv za'gengh, zanc yie naaiv lungh ndiev maaih camv haic, hnangv norm deic-bung yaac maaih, buangv nzengc aqv. Lungh ndiev nyungc janx naaiv za'gengh camv haic, hiaangx haic wuov nyungc. Naaiv se nyungc janx se benx ninh mbuo nyei zeiv-fun, ninh mbuo ong-taaix se benx I^saa^laa^en nyei zeiv-fun cuotv daaih. Apc^laa^ham maaih i dauh dorn, da'yietv dauh Isaac, aengx maaih dauh heuc Ishmael nor wuov, dongh mv deix janx cuotv mingh buoqc zaangc nyei jauv. Ninh mbuo sienx maiv taux Tin-Hungh mv bung fih hnangv. Ih zanc mbuo heuc Arab nyungc ga'naaiv janx oc, Muslim nor nyungc ga'naaiv janx. Gengh ninh mbuo sienx nyei se caux mbuo sienx nyei mv fih hnangv oc, ganh nyungc deix. Mbuo mangc. Nzunc hnoi mbuo mangc taux Jehovah Witnesses nyungc oc. Mbuo gorngv Jehovah sienx nyei se hnangv nor oc. Ninh mbuo sienx maaih 144 cin duqv mingh tin-dorngh hnangv. Zengc njiec nyei mienh camv oix zuqc yiem naaiv norm baamh gen. Dongh meih mbuo buatc ninh mbuo mingh ngaengv mbuo gaengh mv deix mienh naaiv, ninh mbuo sienx se dongh Yehowa naaiv jauv mienh. Ninh mbuo gorngv tin-dorngh naaic se hepc haic, tin-dorngh naaic se faix haic, bun duqv 144 dauh mienh yiem hnangv. 144 cin mienh yiem hnangv. Se gorngv tin-dorngh buangv mingh nor, wuov zengc wuov deix zuqc yiem norm baamh gen naaic. Geix mbuo hiuv duqv nyei. Ziouv Yesu gorngv ninh mingh mbenc tin-dorngh. Tin-dorngh naaic benx domh biauv, mansion wuov, maaih ziex norm ziex norm domh biauv wuov nyungc, mv zeiz faix wuov nyungc. Hnangv nor tin-dorngh hnangv nor haih yiem duqv buangv. Ging-Sou yaac gorngv ninh cingv nyei mienh heuc daaih bieqc ninh nyei yinh, cingv guanh yaac mv daaih, cingv guanh mv daaih. Liuz nqa'haav laai ninh gorngv heuc cuotv ndau jaa-horngc, laangh horngc heuc jienv daaih, nqa'haav laai ninh yinh ziouc buangv nzengc nor. Mbuo sienx duqv Ziouv Yesu, mbuo gorngv naaiv diuh waac-beiv bun taux tin-dorngh guoqv naaiv, za'gengh dorngx jangv haic, mienh bieqc mv buangv liuz ninh zuqc mingh ziex norm dorngx lorz mienh bieqc tin-dorngh guoqv. Hnangv nor yiem naaiv baamh gen mbuo corc se maaih mienh camv nyei mv gaengh duqv sienx, gaengh duqv zipv Yesu zoux Ziouv. Naaiv tin-dorngh guoqv corc se jangv haic oc. Maaih dorngx camv haic, mbuo yiem maiv buangv. Mbuo mv dungx sienx gorngv dongh naaiv nyungc sienx naaiv 144 cin aqv, duqv yiem tin-dorngh hnangv, zengc wuov deix zuqc yiem baamh gen. Naaiv se ninh mbuo sienx nyei jauv caux mbuo sienx nyei mv fih hnangv wuov nyungc. Mbuo mangc taux mv kang oc, Mormonism nyungc oc, mbuo gorngv taux sienx Mormon naaiv nyungc nyei sienx. Mormon sienx nyei caux njaaux gorngv maaih buo nzangh tin-dorngh. Da'yietv nzangh se benx zaangc horngh, se dongh tin-dorngh. Da'nyeic se zong horngh, mbuo gorngv baamh gen. Da'faam nzangh se haac horngh, se ndau-ndiev. Ninh mbuo sienx se dongh hnangv nor, dongh nyungc moment naaiv zoux mingh ngaengv gaengh, zoux zuqv jienv lui-baeqc nyei. Wuov deix ndamc jienv lotv tipc wuov longc mingh ngaengv gaengh wuov, moment mv guanh naaiv ninh mbuo sienx gorngv se hnangv nor, bun mbuo hiuv duqv taux gorngv sienx nyei jauv caux mbuo yaac sienx mv fih hnangv. Ninh mbuo sienx maaih Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo sienx Yesu se mv zeiz zoux Njoux Ziouv, weic zuqc ninh mbuo lengc deix caux mbuo mv nangc doix wuov nyungc. Ga'hlen naaiv se hnangv jaax yie gorngv nor, dongh haaix nyungc buoqc zaangc dorh mbuo mingh duqv taux tin-dorngh. Jiex mingh mbuo mangc taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei orqc, sienx Giduc mienh sienx Tin-Hungh nyei buonc zaangc orqc, mbuo mangc taux deix orqc. Giduc mienh sienx nyei caux njaaux gorngv maaih buo nzangh tin-dorngh fih hnangv nyei oc, muangx oc. Da'faam nzangh tin-dorngh se Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Da'faam nzangh dongh hlang jiex wuov kang, yie funx mbuo mv zeiz gorngv ga'ndiev mbaih jienv faaux wuov nyungc. Da'faam nzangh, Baulo fin-saeng ninh gorngv taux ninh 14 hnyangx ziangh hoc ninh duqv faaux taux buatc tin-dorngh, benx da'faam nzangh. Yiem Ko^lin^to, da'nyeic Ko^lin^to Sou 12 zaang da'nyeic yiemc gorngv taux da'faam nzangh tin-dorngh nor. Ziouv Yesu gorngv yiem Yo^han Sou 14 zaang, Ziouv Yesu gorngv ninh yie mingh mbenc tin-dorngh nor. Ziouv Yesu hnangv nor gorngv. Ga'naaiv naaiv da'faam nzangh tin-dorngh se Tin-Hungh yiem nyei dorngx, Tin-Hungh nyei weic. Mbuo gorngv taux mbuo sienx nyei mienh, mbuo yietc zungv oix mingh yiem guaax tin-dorngh. Se Baulo fin-saeng gorngv tin-dorngh benx Tin-Hungh nyei weic, se benx da'faam nzangh yiem wuov tin-dorngh hlang jiex nyei dorngx oc. Da'nyeic nzangh se benx norm baamh gen. Baamh gen mbuo baamh mienh yiem nyei dorngx, dongh norm lungh ndiev naaiv, dongh norm lungh ndiev naaiv, naaiv se benx da'nyeic nzangh. Mbuo gorngv taux da'faam nzangh se yiemh gen. Ging-Sou njaaux taux mbuo gorngv yiemh gen se mienv nyei hungh yiem nyei dorngx, fai mienv yiem nyei dorngx. Naaiv se benx mbuo gorngv yiemh gen se benx da'nyuoqc nor wuov. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou nyei waac njaaux se hnangv nor bun mbuo. Mbuo mangc taux mbuo sienx nyei mienh hnangv nor sienx, Christian belief, mbuo muangx loh. Giduc mienh sienx taux maaih maengc, njaaux taux Yesu Giduc daic caux nangh daaih. Giduc mienh sienx Yesu. Giduc mienh sienx yietc liuz weic, sienx yietc weic Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau. Giduc mienh sienx Yesu zoux Me^si^yaa, yaac zoux lungh ndiev mienh nyei Njoux Ziouv. Naaiv se mbuo sienx Yesu mienh sienx nyei douh zong se hnangv nor, sienx Yesu Giduc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Da'betv ginc oc, mbuo mangc taux sienx Giduc mienh nyei sienx fim. Giduc mienh nyei sienx fim, Tin-Hungh, tin-dorngh se haaix nyungc? Muangx longx oc. Tin-dorngh se haaix nyungc? Yietc liuz nyei dorngx yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Yietc zungv Giduc mienh maaih norm hnoi duqv gapv zunv caux Tin-Hungh yiem wuov. Naaiv se mbuo sienx Yesu Giduc mienh, maaih norm hnoi mbuo yietc zungv haih duqv caux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc yiem wuov tin-dorngh, duqv buatc mbuo Tin-Hungh hmien doix hmien. Mbuo hneiv nyei fai? Hneiv gorngv Aamen oc. Mbuo mangc taux Yesu ganh gorngv oc, yiem yiemc Ging-Sou ninh gorngv, Yesu zoux jauv oc. Yo^han Sou ninh mbuox mbuo, Yesu dau, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Yo^han Sou 14 zaang da'luoqc yiemc gorngv taux mv joux waac. Jangx houc dauh waac yie gorngv mbuox mbuo, dongh haaix nyungc buoqc zaangc dorh duqv mbuo mingh duqv taux tin-dorngh. Dongh haaix nyungc buoqc zaangc dorh mbuo mingh duqv taux tin-dorngh. Yiem naaiv lungh ndiev maaih 4000 lengh nyungc buoqc zaangc. Mv baac mv maaih yietc nyungc buoqc zaangc gorngv ninh mbuo nyei zienh yiem guaax tin-dorngh jiex taux baamh gen aengx mingh taux tin-dorngh laengz jienv waac daaih dorh. Dieh nyungc 4000 lengh nyungc buoqc zaangc mv maaih laengz nyei waac. Kungx-kungx mbuo sienx Tin-Hungh, Yesu Giduc, ninh laengz nyei waac, ninh yiem tin-dorngh njiec daaih, daic mingh, buo hnoi a'nangh daaih, guangc mbuo baamh mienh nyei zuiz. Haaix dauh sienx kaux ninh ziouc duqv mingh tin-dorngh caux Tin-Hungh yiem wuov. Naaiv se nduqc nyungc buoqc zaangc hnangv, se dongh Yesu Giduc naaiv nyungc sienx, naaiv nyungc buoqc zaangc haih mingh duqv taux tin-dorngh hnangv. Se mv maaih dieh nyungc nyungc oc. Ging-Sou mbuox mbuo cing nyei se hnangv nor oc. Mbuo mangc taux setv mueiz waac. Setv mueiz waac gorngv, Yesu se zoux hnyungv? Yesu zoux jauv. Yesu zoux zien leiz. Yesu zoux ziangh maengc nyei Ziouv. Dieh nyungc zienh, maaih haaix dauh gorngv ninh zoux jauv, zoux zien leiz, zoux ziangh maengc fai? Mv maaih oc. Mv maaih. Kungx-kungx Ziouv Yesu nduqc weic Ziouv hnangv. Ninh gorngv ninh zoux jauv dorh mbuo mingh tin-dorngh. Ninh zoux zien leiz. Ninh se zien nzengc aqv, mv maaih jaav yiem Yesu nyei nza'hmien. Ninh benx zien leiz. Ninh yaac dongh ziangh maengc, bun mienh daic mingh haih nangh daaih nyei ziangh jienv nyei Ziouv, se dongh mbuo nyei Ziouv Yesu nduqc weic Ziouv hnangv. Maiv maaih dieh nyungc zienh maaih zien leiz se dongh Yesu hnangv oc. Jiex mingh ninh gorngv, baamh mienh maiv haih bietv duqv mingh tin-dorngh. Muangx longx oc. Baamh mienh maiv maaih haaix dauh bietv duqv mingh tin-dorngh. Mv gunv meih fiou fim taux daauh taux mueiz, meih yaac mv duqv mingh. Mv gunv meih butv zoih butv sieqv, meih longc zinh nyaanh maaiz, yaac mv duqv mingh tin-dorngh guoqv. Meih zuqc jangx jienv naaiv, mbuo baamh mienh cuotv seix daaih benx zuiz-mienh, dauh dauh mienh oix zuqc daic. Maiv maaih haaix laanh mienh haih bietv duqv mingh taux tin-dorngh. Kungx-kungx Yesu nduqc weic Ziouv hnangv. Mbuo zuqc daaih sienx ninh, kaux ninh, longc Yesu buoz-nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei hnyouv, guangc nzengc mbuo nyei zuiz, hnangv sorng wuov nor baeqc, mbuo cingx daaih haih duqv mingh tin-dorngh. Mbuo sienx Yesu zoux jauv, mbuo sienx Yesu zoux zien leiz, mbuo sienx Yesu zoux ziangh maengc nyei Ziouv, mbuo gan ninh, mbuo ziouc duqv mingh tin-dorngh. Zeiz nyei fai? Zeiz gorngv aamen. Dieh ginc ninh aengx gorngv oix zuqc bungx hnyouv nzengc Tin-Hungh nyei en, dongh Yesu Giduc siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax daic jaauv sung mbuo nyei zuiz fai mbuo nyei zaeqv. Yiem naaiv baamh gen maiv maaih haaix dauh tengx mbuo jaauv duqv mbuo nyei zuiz, tengx mbuo guangc duqv mbuo nyei zuiz fai jaauv duqv mbuo nyei zaeqv sung. Kungx Yesu nduqc weic Ziouv hnangv haih jaauv duqv mbuo nyei zuiz sung, dongh ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax wuov, guangc nzengc lungh ndiev mienh nyei zuiz. Haaix dauh daaih sienx ninh, mbuo ziouc haih duqv zuiz nzaaux nzengc, se dongh Yesu Giduc hnangv. Jiex mingh wuov kang oc, ninh gorngv, m'jangc m'sieqv qiemx zuqc zipv Yesu Giduc zoux meih nyei Njoux Ziouv. Mv gunv hlo-hlo faix-faix laanh laanh mienh cuotv seix yiem naaiv baamh gen, oix zuqc zipv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo cingx daaih biaux duqv ndutv mbuo nyei zuiz, biaux duqv ndutv deic nyuoqc, biaux duqv ndutv yiemh gen. Tin-Hungh, Yesu cingx daaih dorh mbuo mingh duqv taux tin-dorngh. Dongh haaix nyungc buoqc zaangc dorh mbuo mingh duqv taux tin-dorngh? Mv maaih yietc nyungc. Dongh Yesu nduqc weic Ziouv hnangv, dorh duqv mbuo mingh duqv taux tin-dorngh. Naaiv benx zien leiz zien waac. Ziouv Yesu ganh gorngv daaih nyei waac, mbuo sienx duqv yaac kaux duqv, yaac bungx duqv hnyouv. Dongh hnangv hnoi mbuo m'zing nqipv norm baamh gen, mbuo nongx nqoi mbuo duqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Naaiv se dongh naaiv, dongh Yesu Giduc zoux mbuo nyei Ziouv aqv. Mbuo a'hneiv nyei fai? Yietc zungv a'hneiv gorngv Aamen. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux liuz daaih tengx daux gaux weic baengc mienh oc. Haa^le^lu^yaa, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Ih hnoi bun yie mbuo duqv hoqc taux, hiuv duqv taux Ziouv Yesu nyei zien waac, zien doz. Ziouv aac, dongh haaix nyungc buoqc zaangc haih dorh duqv yie mbuo mingh duqv taux tin-dorngh guoqv? Ging-Sou gorngv maiv maaih yietc nyungc aqv yiem naaiv baamh gen, dongh Ziouv Yesu ndongc weic hnangv, dongh benx yiem tin-dorngh njiec taux baamh gen, mingh taux ziepc nzaangc jaax daic, biopv jienv buo hnoi aengx nangh daaih nyei Ziouv, se dongh njang-laangc nyei Ziouv, nernh jiex nyei Ziouv, ziangh jienv nyei Ziouv, haih koi nqoi jauv bun baamh mienh haih mingh duqv taux tin-dorngh, mingh duqv taux tin-guoqv, se oix zuqc gan Yesu Giduc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv maaih nyungc en nyungc hnamv biux mengh yiem Ging-Sou nyei waac, bun yie mbuo sienx meih, sienx dingc hnyouv, maiv maaih mbungh mbienv hnyouv, gan wuonv Ziouv. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih, dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mienh muoz-doic aac, nqa'haav dauh qiemx zuqc daux